Prezidan James Michel in dir ki sa diplomasi ekonomik aktiv ki Sesel pe antreprann pe ede pour ki Sesel i devlop en lekonomi modern e solid. Prezidan Michel ti pe koz dan interview pour progranm En Moman avek Prezidan ki pou pase taler 9 er lo televizyon. An plis ki sa, Prezidan i dir ki sa diplomasi aktiv in donn Sesel plis kredibilite lo nivo enternasyonal. Mon krwar osi nou partisipasyon dan bann forum enternasyonal, kot nou'n koz for, kot nou'n koz pwennvi Sesel, kot nou'n eksplik nou pozisyon, in fer nou ozordi vin en pei ki annan bokou kredibilite, en pei ki ler nou koze, lemonn i ekout nou, lemonn i ekout nou pozisyon, e lemonn i respekte sa ki nou dir e sa ki nou resanti. Mon krwar an menm tan ki nou pe fer nou reform isi e ki nou pe ganny sipor tou sa bann pei ki pe vin an partenarya avek nou pour ed nou, i pe ed nou pour nou ganny en lekonomi ouver, en lekonomi modern e en lekonomi solid. E sa bann pei ki nou pe devlop sa lamitye, par egzanp, serten parmi zot, zot annan bann mwayen ekonomik pour kapab anmenn lenvestisman Sesel. E la ankor, sa bann devlopman i anmenn larzan Sesel. I kree lanplwa, i permet Seselwa pour zot ganny plis posibilite pour zot debrouye. E lezot lenvestisman osi, par egzanp, ki bann pei Linyon Eropeen a vin fer isi. E avek bann BIPA ki nou'n sinyen avek zot, mon krwar tousala pour remet sa konfyans avek zot dan en lekonomi solid ki pe devlope isi, pour an menm tan annan sa partenarya. E mon krwar mon pe vwar lavenir en pe dan sa sans, kot nou devlop nou lekonomi, nou ouver li, nou permet lenvestisman, ki an menm tan i permet Seselwa kree plis larises li osi, pour li kapab li osi envestir dan son pei, pour li devlope, e la kot nou a annan nou en pei avek potansyel enorm pour nou kapab kree en meyer sosyete, en meyer pei, kot nou ava annan nou en lekonomi ki'n devlope, ki kapab mentnan finans bann aki sosyal ki nou annan e ki nou pe kontinyen devlope natirelman dan en latmosfer lape, dan en latmosfer responsabilite e osi dan en fason kot nou tou nou a kapab regard lavenir avek konfyans.